Mane neli ride kopi pusi damdedet ma, mane damde pin ma de din alam. Dam bang nangpichot a-GoPro sitame jirpo pondet, amat lo ne kopine aning nang-oi chinine detlo ne, ta ne methang mata chinine detlo mane kopi. Dari dei bhai nangpachong kita cycle. Two, three. Pen cheplok ko nang dalang chinglu na. Pen neke cheplok lo, jangyang rak chat. Oi, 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 oi. Yo. Ai. Ai. Tengdadang, hello guys, kardom, namaste, neli men Jebis Teron, nang hoi the bang lasi ardi dingkle pen aphi nanglitum aphan mini vlog nangvanpi thulo. Pini mini vlog along ketheklong pon nanglitum video title lapen thumbnail kelang pen tame chinipo. Non nelitum kepale damji lake mane ladak yo mane garden aban mane funny reel ke-shoot lapen nanglitum pen isi hini lam kache-share ji mane kachethanji aphan si labangso video nangvanpilo. Tengdadang, lalo non ke tangte itum a-video kecheng pen keja nanglangdun ik thornon. Non nelitum ladak si dampo yo mane garden aban mane dak 5 km Lumding Road lapen hadak an ke mane fishery do, hadak si mane lekha tu ta dak si ke-shoot lo. Lasi non ke dambom dambom apor lo yo mane kevangve aningkan lo mane neli ta ladak kevangve. Lasi mat pini abang yo nanglitum pen isi hini lam chingki chethan nangji ta dolo, video ta avepin lo lapen ride damdepin lo, lasi kopi pusi ride damde ma labangso video along pen nanglitum aphan nangpachini ponpo. Lasi non abang ke dambom dambom apor lo, non abang ke mane lapusi dambom lo, nanglang bom lo lasi, ke lapu abang ke mane tengdadang nong sar lo labang ke, to mane kelang no ne ne lang no da. Lason lo mane ke lasi dambom dambom apor next soi soi pen lapen non dak abang a-style abang langmesenji, lasi langbom non. Ok, leo lao lo ko lagi. Ok, content long long lo ko. Oi, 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 oi. Dari dei bhai nangpachong kita cycle. Tengdadang, oh lalo guys, non abang location nanglelo, ladak lo fishery, non itum ladak asin si enpo, lasi asin enpinang, non abang ladak lo mane langmesen, an aphrang langmesen, non ke bang bang ta so kom ada di, amat ladak ke arleng kithi bang ta dolo, banghini ne dolo, lason lo yo, amat lasi nelitum abang ada video shoot chom basap, oh, one, two, three, chalo, piung. Wah, sai, nang nai ban adim langmesen he ko. Di. Lang chinglu me-o po di. Oh, da, chinglu da, chinglu mang da. Pen cheplok ko nang dalang chinglu na. Pen neke cheplok lo, jangyang rak chat. Oh, lalo guys, mane dak isi hini reel shoot lo, mane non lom lapu asap o mini vlog vanchom vanchom di tibo hedi, mane neli ride kopi pusi damdedet ma, mane damdepin ma de din alam. Damdepin atheke lalo channel sitame hen dak nanglitum la chinilo, non het si keme lang, anke ride dam pangchengpo he. Sitame jo lason lo yo, mane ride damdedet atheke bang nangpichot a-GoPro sitame jirpo pondet, amat lo ne kopine aning nang-oi chinine detlo ne, ta ne methang mata chinine detlo mane kopi aning nang-oi ason do ne. Phone call tame nang receive se, lalo message tame lang kesin kesin po sita nang reply ple lapuson lo yo. Amat kopine aning nang-oi do ta po he. Methang chinine detlo, anda kopisi aning nang-oi meme ason kedo ma po he. Labang chinine detlo, lalo. GoPro sitame non ne rideng avedetlo. Amatsi jo lapulo GoPro sitame chiri nangkok, ima dedi lahai pen pen lo damde. Lasi mo dolo bude la-an si dampo. Lalo non lang nang isi hini asin dolang, lang kachinglo asin abang si dolang non abang, non dak lang chingpo. Dak monit tame chu damtang dak, monit sitame chilo dak ke kachinglo ta there meme sitame dak la-an chinglo lelo, video shoot en chompo anke ladelo dampo. Pen isi dolang face reveal ko mane penang anum pachu paide raja det. Pachu paide nang nalo, iya ikha alam abang ke lason lo je, nanglitum tame chinipo JS tame problem do, mati di ahem kis problem do ta mane dam-e, damji aphan hedi mane amu ta avedetlo. Amatsi anke jirpo pulote ride damrap peda jirpo pulote lahenlo, mane best friend lo, mane damrap ari ta lahenlo mo ready, anke la jongsi Face reveal ahut tame la avedet pote neli tame lapuson mane cake sitame ingthan ining hanghedetlo, amatsi neli cancel plotlo. Non la non July last week abangke neli reveal vekpo. Jongsi neli reveal vedet pulote nanglitum unsubscribe lapmo, unfollow lapmo. Lake mane promise nangpilo jo, mane laso chiklo last week pote neli reveal po. Lalo, tangte non dak asin mang lo jo mane. Dak lo. Teng tadeng, jo lang chingdun lok lo tengke temong kethe atum lo jo. Teng tadeng. Dak lo chingdupo. Dei ha. अच्छा। Once more, once more. Mane angsi kangtang boi majok chethan the. Ane nanglitum angsi kang arepi kangtang pusi chethan monit atum ke. बात तो सही है। Angsi le konatlo kangtangpo, ako nanglitum sa se pute jo. Angsi nangpaklangpo. Jo. Jo. Ana kangdukpo. Dia arepi paklangpo jo. Arki ta do jo. Jo, arki ta do. Lasi neke arepi si kangtang pusi mane angsi abang padodedetlo. Tangte non asin mai dak lo lang chingdupo. Guys, arju-iknon dei. Mane non itum he. Laso lang itum parbipo. Mama hong nangketet paphrang. Lake non arni angsam party pinangpo dei. Chok, chok. Choklo bo, sap ta? Ah, yes. Dah ente dei. Alright. One, two, three. Thekthedet ma ko, neke theklo ko lahai ke. Theklo ladak ke la non iphi lo pulote Tharve arong. Anke laso Tharve arong arum pulote isi video shoot pote Lekha 2. Lekha 2 abang ya lake chom arloso kipu alamthe abang, actor abang munthi bom adim lo dak abang nephi abang. Adim abang. Teng tadeng. Jo langmepik ah. Lake ok ak lut botho ok ak abang ali lake chonghu. Oh. Kya baat hai. Oh, lalo guys, isi hini asin ke la-an lo. Mane neli laso video mane ke update nangpilo he nanglitum aphan dei, mane chinidet mane ya, mane e chobai det ajat det nangpadi. Video ta monai apor ave tame monai lo. Ha, lalo ke lalo nani hem dampo mo. Kaprek. Right tame prapjin pen dampo si mo chetong thunang. Bye bye. Ya.